Темирхан Медеттек. Тәуелсізбін. Тәуелсізбін, тәуелсізбін мен бүгін. Келді міне азаттығым, теңдігім. Бостандықта бойлығым мен ендігім. Шешіленді шемен болған шерлінім. Қарсы қарап қатал мынау заманға. Айналдық біз қайтпас қайсар қамалға. Алды бүгін тәуелсіздік таудасым. Орман көлім далам менен баламда. Жаным менің, қаным менің тәуелсіз, арым менің, жарым менің тәуелсіз, заңым менің, бағым менің тәуелсіз, әнім менің, дәнім менің тәуелсіз. Тәуелсізбін, танып тұрмын өзімді, ұшырамын қанат байлап сөзімді, ешкім енді көкірегімнен итеріп, ешкім енді шықмайды көзімді. Тәуелсіз ғой ойым менен ұғымда, бақыт құсым қонды келіп тоғырға. Тәуелсіздік алды бүгін қараңдар, тойым түгіл қайғым менен мұңымда. Заман өтті қансыратып қанаған, заман өтті қалтыратып тонаған. Тәуелсіздік келді міне ақыры, зорға жеттім, зорға жеттім мен оған. Құтылмаған кінәраттан күнәдән, бар шындықты іштей үнсіз құраған. Ағыл тегіл көздің жасын көлетіп, күні кеше былай деп мен жылағам. Жаным кетті қарайып, қопарылды тірегім. Айтыңдаршы халайық, қалай өмір сүремін. Қалай жүрем темірден соғып шыдам төзімді. Көріп едім бәрін мен, ойып алды көзімді. Қалай жүрмін құламай, қазды менің төмді. Сөз айтып ем шыдамай, қырқып алды тілімді. Қай жерде мен тайқып ем, сынап айт, тағы бағымды. Ойымды мен айтып ем, отқа салды жанымды. Төктім үнсіз жасымды, кеуіп қалды таңдайым. Көтеріп ем басымды, қақ айрылды маңдайым. Күні кеше дәл осылай жылағам, жылағанмын, көздің жасын бұлағам. Ухылеген менің өксік демімнен, теңіз толқып, тау күңіреніп құлаған. Сон ойласам өмен зәрді ішем мен, сон ойласам қайғы мұңға түсем мен. Тудық біздер көрінбейтін бұғаумен, жүрдік біздер көрінбейтін кісенмен. Өз жерімде алалмастан рұқсат, өзімізге жүрдік біздер қырқысап. Үндетпестен тастықты да көмейге, қойды соң-соң аузымызға құлыпсап. Қапаландық, жәбірлендік, зарладық, өзгелерге жанды қидық, арнадық. Қырылдық қой қорғап, біздер Мәскеуді, ал Мәскеуден қорғана біз алмадық. Таптап қырқып, жоқ етті ден уымды, жазирамды отқа салып қуырды. Жуымды етті Кәусәр менен суымды, шұлғау етті қасиетті туымды. Мұның бәрін, мұның бәрін ұғынам, жүрек жара зар заманның мұңынан. Сол кезде мен азаттық деп, теңдік деп, бәрі болып, айға қарап ұлығам. Тәуелсізбін, енді міне мен бүгін, келді кіріп азаттығым, теңдігім. Бостандықта бойлығым мен ендігім, шешіленді шемен болған шерлінім. Кеуделерді тарылтпасын кек қысып, кетедодан өрдалама өрт түсіп. Құс қайналып кеудемдегі жүрегім, сүйіншілеп келер күнге кетті шым. Армат қызы, мархабат.